Саха сирин правительствотын биир сүрүн боппуруоһа тыа сирин олоҕо сайдыытыгар. Ол чэрчитинэн араас дьаһаллар киирэллэр. Эдэр специалистэргэ дьиэннэн хаччыы онтон биирдэстэрэ буолар. Ол программа чэрчитинэн Орто Сурт нэһилиэгэр буруус маһынан түөрт квартиралаах дьиэ тутуллан эрэр. Дьиэни ата дьаһан ортотуттан саҕалаабыппыт. Билигин бу көндөйө сотору бүтүөҕэ. Атаак уон да уон түөртээх. Аны биир, биир ыалга буоллаҕына 35 квадрат. Ол, ол ыалбыт буола благоустроеннай буола. Уонна туох итии тымныы уулаах, дуустаах, туалеттаах уонна умывальниктаах. Ханнык баҕарар нэһилиэк сайдар суола эдэр саҥа тыыннаах специалист кэлиитэ буолар. Бу саҥа быйыак үлэҕэ киирдэҕинэ орто сурка түөрт специалист олохсуйан, тахсыылаахтык үлэлиэхтэрэ диэн бары кэтэһэллэр, эрэнэллэр. Аны кыһын октябрьга киириэхтээх. Маннаттан биһиэхэ быйыл түөрт эдэр учуутал, ону таһынан биир эдэр культура үлэһитэ кэлэннэр, ыаллар кэлэннэр олохсуйан эрэллэр. Ону бу дьиэлэри биһиги кинилэргэ условия тэрийэммит, кинилэргэ бу дьиэни аны күһүн күлүүһүн туттарыахтаахпыт. Кэлин араас социальнай программанан олорор дьиэҕэ наадыйар дьоҥҥо республика үрдүнэн арааһынай объектар бөҕөтө дьэндэйдэ. Ол да буоллар сорох тутуулар тула оһуоба хаачыстыба өттүгэр элбэх кэпсэтиилэр тахсаллар. Орто сурка тутуллар дьиэ хаачыстыбата өттүнэн үрдүк буолара харахха хара маҥнайгыттан быраҕыллар. Объект сүрүн материала уон аҕыстаах буруус маһа. Уонна тутуутугар үлэлии сылдьар уолаттар опыттаах тутааччылар эбит. Бу маһын манна олохтоох предприниматель Василий Аркадьевич Степанович эрбэтэн киллэрдэ, акылаатын, буруоһун барытын барыта саҥа мас, үчүгэй. Эрбэтиитэ да көнө үчүгэй суруйарга, оҥорорго да табыгастаах. Сотору кэминэн саҥа дьиэ үлэҕэ киирдэҕинэ, дьиэ иһэ оҕо саҥатынан туолуо диэн эрэниэххэйин. Олохсуйбут эдэр ыаллар бур-буруо таһаарынан, нэһилиэккэ, улуустарыгар, бүтүн республика сайдыытыгар бэйэлэрин билиилэрин, сатабылларын толору аныахтара турдаҕа. Михаил Мордовской, Михута, Иван Слепцов, Саха телевидениета, Горнай.